Kami Kadu di Desa Waigrahi, Pulau Buru. Selamat datang di Kampung Yako, jantungnya Pulau Buru. Ingat Buru, pasti kamong ingatnya tempat pengasingan tahanan politik. Sini, Yako tunjukkan indahnya Pulau Buru, tanah kelahiran Yako tercinta. Buru itu bagian dari Provinsi Maluku, pulau besar ketiga di Kepulauan Maluku setelah Halmahera dan Seram. Kalo kamong mo datang ke Waigrahi, salah satu kampung adat yang masih bertahan di Buru, katong akan menempuh perjalanan cukup jauh, sekitar 8 jam naik feri dari Ambon. Lanjut lagi perjalanan naik mobil dari Namlea sampe ke Waigrahi sekitar 5 jam. Baru katong tiba di Yako punya rumah. Nama Yako Saleh. Yako pung arti itu saya e. Waigrahi inilah tempat lahir Yako. Hari ini ada tamu utusan raja yang datang ke dusun. Raja itu pimpinan adat tertinggi dan wilayah petuanan di Buru. Setiap ada tamu datang, katong harus sambut tamu dengan acara. Ifutin atau selendang ikat kepala ini jangan sampe lupa untuk dipake. Ini sebutannya lestari. Semua warga desa boleh pake lestari. Tandanya katong memang asli sini to. Tapi bentuk ikatannya pun beda-beda. Bentuk yang Yako pake ini memang dipake buat sehari-hari. Bedakan dengan bentuk ikatan lestari yang bapa Yako punya. Soalnya bapa punya jabatan adat sebagai kepala soa. Tiap dusun punya kepala soa masing-masing. Soa itu bisa juga dibilang pimpinan marga. Kalo di Waigrahi, marga Waimese lah yang paling banyak. Termasuk soal sambutan tamu adat ini, wajib tahu caranya. Mereka biasanya akan disambut dengan tarian dan musik. Apalagi yang datang kali ini utusan raja. Tari cakalele pun harus ditampilkan. Ini sebenarnya tarian perang. Buat tamu, kalau disambut dengan tarian ini harus bangga, karena prajurit terbaiklah yang sambut mereka di dusun. Kalo tamu su sampe dan diterima, mereka pun harus ikut manari. Sawat nama tariannya. Ini tanda pergaulan. Kalo tamu juga bisa bergabung dengan katong, seng usah pake malu-malu lai, langsung saja. Musiknya pun harus semangat. Alat musik tradisional kami, tifa, jadi pengiringnya. Biar tahan lama, kami pake bahan kulit rusa untuk tifa. Memang suaranya kurang nyaring, tetapi seng apa-apa to. Semangat waktu memainkan cukup bikin suara tifa ini terdengar sampe dusun sabelah, bisa sampe pegal ni tangan. Sambutan kali ini memang sederhana saja, tapi beda lagi kalo yang datang tu seperti bupati atau raja. Bisa saja kami minta waktu 2 hari untuk buat persiapan yang meriah. Yako punya dusun ini kecil saja. Di Waigrahi hanya ada 45 kepala keluarga. Kebanyakan katong kerja di ladang. Orang luar biasa sebut katong orang buru. Tapi katong di sini punya sebutan sendiri. Orang Bumi Lale namanya. Bumi punya arti tanah dan lale artinya besar. Katong ada keyakinan bahwa tanah inilah yang menghidupi katong, manusia pertama yang muncul di Pulau Buru. Pulau yang kasi berkat seng pernah putus sampe skarang. Tanah dan ladang yang katong punya juga dibagi secara adat. Hanya ada dua marga yang tinggal di Waigrahi, Waimese dan Tomhisa. Karna itu, lahan adat buat berladang pun katong bagi dua sesuai dengan kesepakatan tentunya. Waktu musim bertanam mulai, semua sudah tahu harus mulai dan selesai di mana. Seng boleh melanggar tanah masing-masing marga. Katong menghormati keputusan adat, seng parna ada baku hantam soal tanah selama ini. Karna katong pung dusun ni letaknya ada di tempat tinggi, cuaca juga bagus buat tanam-tanam to. Restu dari dato leluhur juga yang jadikan katong pung tana ni subur sepanjang tahun. Katong juga seng lupa minta doa trus. Tandanya dari namlahi yang katong pasang waktu mulai musim tanam. Namlahi akan terus dipasang dan jadi pelindung katong pung ladang. Hasilnya kamong bisa lia to, hasil kebun selalu cukup buat katong makan sandiri. Alam Yako yang subur dan restu dari leluhur biking katong seng parna kekurangan. Utusan raja ni datang dari desa Wamlana. 3 jam naek mobil, baru dorang bisa sampe ke sini. Maksud kedatangan dorang ke Waigrahi harus disampaikan di depan orang-orang banyak. Katong biasa musyawarah dan terbuka begini, biar jelas dan tidak ada salah sangka to. Dorang datang bawa pesan dari raja dan minta dibawa ke rana untuk panjatkan dan titipkan pesan ke leluhur. Rana itu danau suci buat katong di sini. Katong percaya, asal mula orang Bumi Lale itu dari sekitar Danau Rana. Di Danau Rana, bapa mulai ritual dengan baca doa dulu. Kasi permisi dari leluhur buat para tamu raja ni. Seng bisa sambarang orang datang ke sini tanpa seizin soa atau pemangku adat lainnya. Bisa-bisa dapat cilaka nanti. Hangina bukan suka-suka yako, atau bukan yang nang gengsi ego, tapi hangina esni ufidi raja, esni ufidi bupati, esni. Sama saja dengan utusan raja, walau tujuannya jelas membawa pesan, kalo ke rana, dorang harus tetap sama bapa. Jadi hangina di subana biko tine rana, duegu rana, supaya dutawa, duegu kesulitan rana, supaya dutaba lawe pemerintah. Hangina nini pepe na hargai. Uang gobang atau kepingan sudah harus disiapkan oleh tamu Kobang ini jadi persembahan buat datuk dan leluhur. Katong percaya, maksud dan pesan orang yang datang ke danau bisa sampai lewat kobang yang katong lempar ke air. Kalo katong orang asli, seng ada pantangan buat datang ke danau. Tapi tetap saja ada kepercayaan yang seng boleh dilanggar. Seng boleh menyelam di tengah danau. Bapa pernah bilang, itu pamali. Secara adat, Yako belum bisa ikut bapa bawa tamu ke danau. Bapa bilang, nanti ada waktunya. Itu rahasia yang bapa simpan, supaya kalo berdoa pada leluhur lebih kusuk katanya. Memang terdengar mistis e. Tapi, rana jadi tempat utama katong cari makan to. Setiap hari Yako datang cari ikan ka bawa. Di Waigrahi seng ada warung atau pasar. Kalo mo makan, samua harus cari sandiri. Karna itu, dusun Yako ini juga dikenal jadi salah satu yang masih bertahan adatnya. Tapi kalo cuaca buruk begini, seng berani lama-lama di danau. Cari secukupnya saja, yang penting bisa untuk makan hari ini. Bapa bilang jangan serakah, supaya berkat seng putus-putus to. Ikan segar dari danau, Yako bawa pulang kasi ke maitua atau istri. Makanan ni akang bisa enak bagini karna cara masakannya yang masih tradisional. Kalo pake kayu bakar, rasa masakannya tu lebih muncul. Katong memang tidak pilih masakan pake kompor atau minyak. Selain susah dapatnya, Yako seng mau sampai ajaran leluhur dan bapa soal hidup orang Bumi Lale hilang begitu saja. Beginilah salah satu cara kami menjaga adat. Bapa selalu bilang sama Yako, mau punya harta sebanyak apapun atau pergi sejauh apapun, Yako harus ingat sama adat dan leluhur. Di sini katong punya makanan memang sederhana skali. Biar bagitu, bukan berarti katong seng bersyukur. Justru makanan ini kasi katong tenaga buat kerja trus tiap hari. Hidup jauh dari kota bukan berarti semua kurang. Alam yang katong punya sangat subur. Mau apa saja, katong tinggal cari dan ambel. Termasuk kalo Yako butuh obat-obatan. Tinggal jalan saja ke wae di blakang rumah Yako. Wae itu artinya sungai. Semua desa orang Bumi Lale punya nama depan pasti wae, karna kami tinggal dekat dengan air. Nama Sungai Grahi kami jadikan juga nama dusun. Bajalang sadiki ka dalam, Yako mo pergi cari yang namanya daun gatal. Sebenarnya tidak jauh. Kalau Yako jalan kaki, kira-kira setengah jam saja sampe. Daun ini punya khasiat sembuhkan segala pegal di badan. Yako pung karja ni kan di luar rumah tarus. Jadi Yako punya badan-badan ini cepat sakit. Kalo cari obat dokter sudah pasti susah karna jauh skali. Cara pakainya mudah saja, hanya tinggal katong gosok saja di badang. Dikasi nama daun gatal karna bikin badan paleng gatal waktu habis digosok. Jangan takut e, sudah ada ahli yang teliti, katanya sensasi gatal ini seng apa-apa. Dong bilang, reaksi alamiah yang punya manfaat bikin santai otot. Itu sebabnya, tiap habis pake daun gatal, pegal-pegal di badan Yako hilang samua. Katong yang tinggal di gunung juga punya obat andalan lain, kayu putih namanya. Seng sama deng daun gatal yang carinya mudah saja. Kayu putih katong dapat dari daerah laut, saudara katong yang jago olahnya. Dan buat kayu putih Buru ni terkenal kamana-mana. Kami yang tinggal di gunung seng bagitu cocok tanam kayu putih, paling bagus yang dapat petik di tempat panas. Yako yakin, kamong yang datang ke Buru pasti hafal sama kayu putihnya. Bahkan orang luar pun sengaja cari langsung ke sini sejak ratusan tahun lalu. Samua tumbuh liar, tinggal petik dan bawa saja. Ada yang bilang, tanaman ini asalnya dari Australia jauh sana. Seng ada yang tau siapa yang bawa dan tanam di Buru. Seng ada yang jaga juga seperti kami tanam kasbi atau kacang. Bedanya di sini, kualitas daunnya bagus paskali. Yako pung sodara yang bilang, matahari di Buru ini panasnya paling cocok. Semakin panas tempatnya, semakin bagus juga kualitas minyaknya. Bikinnya seng banyak beda dengan minyak kayu putih lain. Sama-sama disuling to. Tapi ini katong punya minyak masih asli, seng pake dicampur air atau bahan lain. Alat-alat pun katong masih pake yang paling sederhana paskali, seng pake yang moderen-moderen bagitu. Tapi jangan salah, hasilnya manjur trus kalo obati penyakit. Seng seperti di pabrik besar, dalam sehari hanya bisa hasilkan 5 sampe 10 botol saja. Jumlah itu sangat sedikit kalo dibandingkan waktu kerja petik daunnya, bisa sampe setengah hari. Sudah dapa tunggu selama 6 jam baru kaluar hasil sulingnya. Yako jamin ini kualitas paling bagus. Tiap botol dijual dengan harga sekitar Rp150.000. Murah to? Sayang, skarang warga banyak yang mulai pinda kerja seng jadi penyuling lagi. Padahal ini kerja adat yang sudah katong lakukan sejak dulu. Yako berharap ni, jang sampe kerja ini hilang. To kayu putih ini su jadi ciri orang Buru yang dikenal hebat memanfaatkan hasil alam turun-temurun. Buat katong, tana Buru adalah tempat terbaik untuk hidup. Tempat di mana berkah selalu diberikan oleh leluhur. Yako bersyukur jadi salah satu orang yang bisa jaga nikmat alam ini. Karena alam dan budaya katonglah yang jadi salah satu pelengkap kekayaan dan keindahan alam Nusantara. Indonesia bagus.